Nonsense mwabete na abarigani gocha ase ensemo iga, ekero tochia gokwana amang'ana abere atato. And by the way, itore iga ase eng'encho Amaya TV, eye ne TV yachire nkoma ase ensemo ekegusii. Manya ng'a ntogenderere gwesomia na kogenderera koimanyia ase aria gasainine gwateka korwa ching'ong'enye chi'ense. By the way, ntete ngotebi ng'a Kisii County Rituko ria igoro chitariki emerongo ebere buna omosike Raila Amolo Odinga atebete ng'a abanto bonsi pi ense engima ya Kenya baende eholiday naende bagome naende bakore protest against the current government. Lakini esere ecounty ya Kisii tibacheti koandamana buna omopres buna okay buna Raila Amolo Odinga akorete ki eke? Atebete gose akwanete. Egento kiagera nakwana Raila Amolo Odinga nase engencho Raila Amolo Odinga nere otang'ainete korwa Gusii konyora chikura. Raila Odinga nere obwate egavana Kisii County. Raila Odinga nere obwate senator Kisii County and Azimio nere ebwate women rep korwa Kisii County. Bono iga iga is the reason why Kisii County te participateti ase amang'ana ya maandamano. Mombwate buya, yet the governor narenge capable ko support Raila Amolo Odinga the party leader, a senator the same way, lakini this one it never happened ase eng'encho ya ki? Number one, rituko ria echuma omopresident William Ruto ngocha are Gusii, rituko ria echuma egoika eye iga, Buna agocha gose thanksgiving achakere aigore amache kegati agende Kisii National Polytechnic agende sobe Ezekiel Machogu akorere ororo na binto binde. So the governor amo na abarai bande korwa Gusii mbare koba barimo mh mogavana o Kisii County tare koba barimo aimoke achake korama gose achake kobeka amaandamano yogokana omopresident o gatano bwense ya Kenya. Ase engencho yake, ingochicha are gusii, ee ne party leader, ee gusii abanto abange ngosupport bare Raila na ODM na Azimio, lakini moise gokora amaandamano, William Ruto ngocha are gusii, nabo aratebe ng'a rirorio koe mwaandama mwakorete amaandamano, egento kere ororo bono, yaani more amaandamano aya aino, nabo arabe kere keke development plans in Kisii county. And that's why the any leader bakirete baka keep off bagateba ng'a ntori gochia koandamana we are not sponsoring we are not attending. Ase koinyora ase emekutano yakorekanire baraza la wananchi omosike bwa omobunge oborabu bw'amachoge borabu obere kakororekana na Raila Odinga ase amang'ana yogokwanera amaandamano na ebinto binde biogopinga eserekari. Lakini ekero egete eng'ana eye iga ya amaandamano ba keep it off. Ase eng'encho yaki? Koa omopresident amasikani ee kogocha gusii Mister President. Buna omogavana ogo omogavana bwa ODM korwa Kisii County ntobegeti maandamano ninki ogotoa ase egovernment? What kind of development ogotoa? ODM nebwate abarai korwa Gusii, nonya ne chichairman chia ODM nchire korwa Gusii, but walinyamanza kwanza. So, mo president ase gocha gocha Gusii, abe tabasa korwa kende gionsi, gose tarwa binto buya gocha ase abagusii, rirorio bono gochia motwe iga amatuko aya iga jumatatu na echuma, Amaandamano nabo ba barayi baratebe naki iga, riria tokagosika ntwabegete amaandamano. Lakini bono iga twa kwachire toratwe anything now goika togende against with the government. So the reason why Kisii county etajoin chicounty chinde ase amaandamano naende ase eng'encho Kisii county ngosupport ere Raila Odinga kobua William Samoei Ruto is that the president nkobare gusii rituko ria echuma. What the people are intending to get eh egesongo kerakwanire buya tiga nkwane ekegusii. Egento abagusii bakanetie konyora korwa ase omopresident namang'ana y'obokina kwa gusii development. Oinyore chinsemo chinde buna aba iga bagokora ki eke? Buna omosike Anyang' Nyong'o, buna omosike James Orengo o Siaya County, oyio orenge ase amang'ana demonstrations gose koandamana. Onyorete first ekero omogavana omopresident achete ororo mbanyorete development so maybe he can take the right to go and koandamana ase eng'encho mbanyorete development lakini from Kisii county totaranyora anything now the leaders from Kisii county goika bakire because. Aba the majority baria gochia koandamana bare koandamana already baranyorire shares, baranyorire anything from the government, baranyorire obwansu, baranyorire development which have been promised. Bono Kisii county tari ng'a mbange mbange bangete Raila, mbamwanchete but what they want to get nokwebereria. Nonya naye ekero chigokama eng'ombe nyabarati, Tori konyaka chinungu chindati ng'a onchoka gochia iga iga, yah tori konya aa, okobeka eng'ombe iga aria kwanyetebia naki echu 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 kwanyekuna kwanyekuna ng'ora ng'ora ng'ora, egere yakora ki eke? Kwarora gwaka gwakama. Eng'ombe neruta chintacho eh, chintacho ekwaka mpaka yaka echagi gochia aria kware gokamera yatuguta eh, ekwaka mpaka yakorusia amaino, lakini onyebereri, onyekunakune, onyekunakune, onyetigatigi, egokora ki? Ekwororoba baadaye kwarusia amabere kwaroseria abana echae. So Kisii county ebare koebereria omopresident, bakomotebia echu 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 So that's kind of and that's why Kisii county it never participated in demo demos zichapente rituko ria igoro country wide. And by the way this is Amaya TV make sure ng'a twashaire iga tochie gokwana amang'ana ya ekegusii news from here tobwate the well team equipped etochie goshare amo nero ase amang'ana aya iga. So make sure ng'a kwabwatanire amo ne etimu yaito yonsi pi korwa iga Ase ensemo ya Amaya TV. Kwaba tora subscribe, subscribe, share, tebia chifriend, here we get full about entertainment from Gusii. Korende nachete tomenane rituko rinde inche Nyabuto Dennis kokorire kontu.